ils sont volés. Volés, volés, volés. Enfin, Cybèle a déposé Jean au royaume de son père. Le diable, en voyant arriver ce jeune homme pendu aux épaules de sa vie Benjamine, en est devenu brusquement vert de rage et noir de colère. Aussitôt, rapidement, Cybèle a rappelé à Jean de toujours agir en sens contraire. Ne jamais tourner le dos à son père. Quoi? Oh Et heureusement pour lui, car à peine Cybèle était-elle partie, que le diable, plutôt que montrer sa hargne, s'est brusquement fait tout sucre et miel. Bienvenue, mon gars. Entre chez moi. Voilà. Passe devant. Comment? Par ici. Non, merci. Entre donc. Merci, non. Mais entre, je te dis. Et moi je dis, je vous en prie, je vous en prie. Viens donc t'asseoir par ici. Merci. Ah! Je préfère me tenir là, debout. Alors, viens donc manger un bout. Merci bien, je n'ai pas faim. Puis alors, tu as soif. Soif? Encore moins. Calamité. Tourne un peu la tête de ce côté-là et va voir là-bas si j'y suis abruti. Je ne peux pas. Pourquoi? Pourquoi? Bien voilà. Sachez que ma mère, en me donnant le sein, m'a tant tourné la tête de ce côté-là. Voilà. Que j'en ai gardé le torticoulou. Le torquitou. Non, le torticoulou. Comprends pas. Puisque tu es si malin, écoute-moi bien. Je vais te donner 3 tâches à remplir. 3. Si tu y parviens, oh là, ce sera bien. Une de mes filles, tu pourras marier. Toi, es-tu d'accord ou pas? Oui. Non. Je ne dis pas non. Alors amène-toi. Tu vois ce grand bois épineux là-bas? Je le vois. Bel endroit. C'est ça. Eh bien, tu vas me tomber ce bois. Quoi? Avant ce soir, je veux voir ces arbres coupés, ébranchés, émondés, taillés, débités, rangés en stères encordés. C'est clair? Clair de clair. Avant ce soir, tout ce bois tombé, coupé, branché, émondé, taillé, débité, rangé en stères encordés. C'est tout? Pas du tout. Après ça, tu vois, tu me raseras toute la colline. La colline? Oui. Avant ce soir, je veux voir cette terre défrichée, sarclée, labourée, semée. C'est clair? Clair de clair. Avant ce soir, raser la colline, défricher la terre, endotter les pierres, sarcler, labourer. Sur ces mots, le diable a planté Jean là, seul, au milieu des bois. Maman, maman, douceur de maman, plutôt que d'errer tout au bout de la terre, j'aurais dû demeurer tout auprès de toi, ma mère. Ah, si belle! Que restes-tu à ne rien faire? Songe un peu à ce que fera mon père. Ah oui, je ne songe qu'à ça. Mais que faire et comment? Je vais t'aider. Oh. Fidèle jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort, pourvu qu'elle ne vienne pas trop vite. Alors, du sol, Cybèle a ramassé une branchette et aussi diable que son père a récité une formulette.
Par la vertu de mes pouvoirs, que le doigt de papa tombe en tas, qu'il soit coupé, émondé et carré, rangé en stéréocorde et en fagot. Incroyable! Tout ce que disait Cybèle se réalisait, bois coupé, débité, rangé, en stéréocorde et en fagot. Jean n'en était pas peu fier. Par la vertu de tes pouvoirs, Par la vertu de mes par la vertu de tes pouvoirs, qu'à présent toute la colline se nivelle, que la terre soit défrichée, que serait coupé moissonné, qu'il soit battu, qu'il soit battu, qu'il soit battu, qu'il soit battu, et rebattu, le meilleur des pains. Et c'est ainsi que le soir venu, Jean a pu porter à la table du diable un pain brioché qu'il avait même pris soin de bien trancher. Le diable en était dégoûté. Qui t'a appris à faire ça? Un petit secret à moi. Viens! Blablabla, blablabla, comprends pas. Tu vois cet étang, là, devant toi? Je le vois. Joli coin-coin. Bon pour la pêche. Je veux que tu la sèches! Que je la sèche. Oui, avant ce soir, je veux voir son eau vide et asséchée, et que pour dîner, tu portes à manger ces poissons rangés, et par espèce, et par taille, et par sexe. Par la vertu de mes Par la vertu de tes que les pouvoirs, grenouilles et les serpents et les crapauds et les poissons et les crapauds de l'étang en buvant. Par la vertu de mes pouvoirs, par la vertu de tes pouvoirs. Crapaud, crapule, les poissons, poiscailles et taillez-vous, et par espèce et par taille et par sexe. Aussi, le soir venu, Jean a pu arriver devant le diable avec avançant derrière lui en rang serré, pas cadencé, tous les poissons menus et gros fretins de l'étang. Le diable en a eu l'estomac retourné. tu vois cette montagne-là? Ah, je la vois. Au sommet se trouve le nid d'une tourterelle. Malheur, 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 malheur. Comment ça, malheur? Jean, mon ami Jean, cette épreuve est terrible entre toutes. Terrible entre toutes, tout ça pour un œuf. Oui, pour gravir cette montagne, il te faudra me découper, m'égorger, me couper la tête. Te couper la tête? Mets-moi à bouillir dans une marmite. Te mettre à bouillir dans cette marmite. De ma peau, il te faut détacher les os, et tu parviendras à gratter l'eau. Détacher tes os. Détacher tes os. Une fois là-haut, empare-toi de l'œuf. Tout ça pour un œuf. Replace assez-tôt chacun de mes os, et puis tu verras, bientôt, très bientôt, tu me reverras pour une nouvelle vie. Tu me reverras pour une nouvelle vie. Jamais, non jamais. Et brusquement, crac! Jean a fait tout comme Cybèle voulait. Il l'a égorgé, découpé, mis à bouillir. Un à un, il a détaché tous ses os, ceux du bas, ceux du milieu, ceux d'en haut. Et tandis qu'il s'activait, il entendait la voix de Cybèle qui sortait de la marmite pour l'encourager dans sa tâche. M'as-tu découpé En petits morceaux, ma chair est décollée, de chacun de tes os. peux-tu enfin monter? Je suis déjà bien haut. Vois-tu la tourterelle? Ma main touche ses ailes. Redescendons bien vite, je ne peux plus tenir. Aussi vite que je peux, je rassemble tes os. Dépêche-toi, mon
jour où je vais en mourir, j'aurais fini déjà si l'un ne manquait pas. Lequel entre tous? Ton petit doigt de pied. Gauche. Passe alors vite, rassemble-moi. Voilà. Et c'est ainsi que Cybèle est revenue à la vie, plus belle et plus troublante encore à cause de ce petit tarpillon qui lui manquait. Et voilà, beau papa, le travail est fait. Bien. Alors, comme convenu, je vais te donner une de mes filles. Bien, sachez, celle que je voudrais. Celle que tu voudrais? Oui. J'ai jamais dit ça. Comment ça? Taratatata. Tu auras celle que tu auras, tu auras celle que tu auras, tu auras celle que tu auras, tu auras celle. Taratatata, tu auras celle que tu auras. Les ai cachées toutes trois dans une chambre sans lumière. Va, tu épouseras celle que tu retrouveras. À toi de voir, à toi de voir, à toi de voir. Et brusquement, Jean s'est retrouvé plongé dans une chambre noire.